Fáilte isteach ag an gcomórtas ceannais don Real Deal, áit a gcaithfidh ár 9 dhamhsóirí gan taithí a gcuid scileanna damhsa Gaelacha a léiriú don domhan mór. Chaitheadar na seachtainí crua i mbun cleachtaidh agus tá siad anois ag dul in adharca a chéile in iarracht €5,000 a bhuachaint dá rogha carthanach. An tseachtain seo caite, fuair láithreoir Cúla 4, Micheál Ó Ciaraidh, bata, bóthar agus an bhróg ónár moltóirí. Agus anocht, Bronnfar Rí nó Banríon an Rince ar dhuine den triúr atá fanta, a bheas ag pocléimneach isteach sa bhliain úr. Is iad Linda Bhreathnach, an t-aisteoir iomráiteach ar an scáileán mhór agus beag, Rossa Ó Snodaigh, ceoltóir, file, údar agus ball den bhuíon ceoil Kíla, Valerie Mulcahy, ag a bhfuil 10 gcinn de bhoinn uile-Éireann ina seilbh aici ó Pheil na mBan le Corcaigh. Beidh ar chuile dhuine acu damhsa lena bpáirtnéirí os comhair lucht féachana beo agus caithfidh siad damhsa de réir port ár dtriúr moltóir, Breandán de Gallaí, iarbhall den chompántas Riverdance agus cóireagrafaí cáiliúil, Sibéal Davitt, damhsóir dea-chlúite ar an sean-nós i bhfad agus i ngearr, Roy Galvin, an rinceoir iomráiteach seite. Sean-nós agus steip. Tá stíl damhsa Gaelach ar leith roghnaithe ag ár n-aíonna chun a fhoghlaim agus beidh siad faoi chomhairle leathbhádóir damhsa le sean-taithí acu. I gcomórtas ceannais na hoíche anocht beidh siad uilig ar an stáitse faoi dhó, ach an gciallaíonn sé sin go mbeidh dhá oiread botúin ann? Cé a bheas in ann fanacht stuama i lár stáitse agus cé a léireoidh don tír gur iontu siúd atá an Real Deal? Fáilte go dtí an Real Deal! Cuirigí fáilte roimh Roy Galvin! Sibéal Davitt. Breandán de Gallaí. Agus Máire Treasa Ní Dhubhghaill. Dia dhaoibh, athbhliain faoi mhaise agus bhur gcéad fáilte go dtí an ollchraobh den Real Deal. Anocht, tabharfaidh an triúr réalt atá fágtha linn aghaidh ar a chéile den uair dheireanach sa gcomórtas agus fágfaidh duine acu leis an duais de €5,000 dá gcumann carthanachta ag deireadh na hoíche. Déanfaidh siad péire de na damhsa a thug chomh fada seo sa gcomórtas iad ach cé aige a bheas an bua? Is faoi na moltóirí atá sé an cinneadh sin a thóigeáil. Mar sin, cuirigí bhur lámha le chéile arís Go Breandán de Gallaí! Sibéal Davitt! Agus Roy Galvin! Tá Mulcahy ag dul i mbun catha anocht. Cuirigí fáilte mhór anois roimh Valerie Mulcahy! Táim ag brath neirbhíseach go leor ach is rud mór é a bheith sa chraobh agus beidh sé deacair cinnte ach táim ag tnúth é. 1, 2, 3. Síos, suas, 1, 2, 3, lean ar aghaidh, lean ar aghaidh. Síos, suas, 1, 2, 3, féach ar a chéile, féach ar a chéile. Táimid an-bhródúil as Valerie a bheith sa chraobh. Is an-damhsóir í anois. Tá súil agam go mbeidh sí go breá leis an brú agus leis na sceitimíní atá aici. A runner. Sin arís é. Botún! Tá Valerie ag damhsa ar son carthanacht atá gar dá croí féin, an LGBT Helpline. Bunaíodh an líne sa mbliain 2010 agus sa mbliain 2015 fuair muid cuairt 70,000 duine ar an suíomh idirlín. Tá muid iontach sásta go bhfuil Valerie inár gcúinne. Má tá's ag aon duine le haghaidh cluiche a ghnóchaint, tá's ag Valerie é. 3D uair amháin eile. 1, 2, 3. Ar ais, síos, ar ais, 2, 3, ar aghaidh, ar an spota. Fan, caithfidh tú stop, ar an spota mar sin. Táimid tar éis an-chuid a chur isteach sa traenáil agus tá súil agam go thaispeánfaimid an méid oibre atá á dhéanamh againn agus táimid ag baint taitneamh as. Anocht is breá liom an gúna gruaig colored, luascadh le luas lasrach, faoin chosúlacht air go bhain tú an-taitneamh as sin. Yeah, bhain mé an-taitneamh as. Táim traochta i ndiaidh an damhsa seo ach yeah, bhaineas an-taitneamh as. Bhuel, feicfidh muid ar thaitnigh sé leis na moltóirí. A Bhreandáin, tiocfaidh muid agatsa i dtosach. Céard a cheap tú dhó sin? Bhuel, sin an t-am is fearr a chonaic mé tú, Valerie. Bhí sé fiáin go leor agus tá 'fhios againn gur maith le Roy fiáin. Nuair atá an set gasta, just tagann tú amach asat féin agus shíl mé go raibh sé iontach ar fad. Go maith. A Shibéal, raibh tusa chomh tógtha céanna leis? Tá mé ag ceapadh go raibh mé níos tógthaí fós. Valerie, is breá liom thú, tá tú iontach agus bhí na stamps i gceart an tseachtain seo, ní raibh aon rud mícheart leis na céimní. Faoi dheireadh, Faoi dheireadh! Tá siad sásta leis na céimeanna. Buíochas le Dia. Maith thú, iontach libh. Bhuel, Roy, moladh fíor-ard ansin uaidh Bhreandán agus uaidh Shibéal. Ná habair go bhfuil tú ag dul croí Valerie a bhriseadh. Bhuel, bhuel, thugas faoi ndeara go raibh roinnt deacrachtaí aici leis an céim bunúsach. An Grinch ar ais! Ach, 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 ag an am céanna, tagann sí trasna go bhfuil sí compordach ag rince an t-am ar fad. Ag deireadh, bíonn fonn orm féachaint uirthi i gcónaí agus í i mbun rince. So, is maith an rud é sin. Valerie, céard a cheapfá den méid a bhí le rá ag na moltóirí ansin? An-sásta, tá súil agam go leanann sé sin ar aghaidh. Yeah, look, bhí an-chraic againn agus go dtí an pointe seo táim tar éis an-taitneamh a bhaint as an comórtas agus an craic agus an traenáil agus an cleachtadh agus tá an dream sin go hiontach, you know, níl ach duine amháin as an gceathrar. Tá tú tar éis a bheith i go leor craobhacha roimhe seo, Craobh Peile na hÉireann. Cé chaoi a ndéanfá comparáid idir an chraobh seo, cé acu is mó a chuir na néaróga ag imeacht ionat? Bhuel, tá beagáinín níos mó cleachtadh ar an pháirc peile so yeah, nílim chomh compordach anseo ach you know, táim tar éis an-chuid obair a chur isteach agus cabhraíonn an obair sin. Fair play dhuit Valerie agus fair play dhaoibh ar fad, taispeántas iontach, Valerie Mulcahy, Fionán agus na dainséirí seite. Do mheall Valerie an slua go dtí seo ach meas tú an bhfuil an duais mór i ndán di? Cuirigí bhur lámha le chéile anois go Valerie Mulcahy! Níor cheap mé gur thiocfadh mé chomh fada go dtí an pointe seo ach táim an-sásta a bheith ann agus tá seans agam anois agus táim dearfach go leor. Isteach dó tí amach. Cas arís. Sin é. An tarna damhsa táimid chun a dhéanamh anocht, táimid an-bhródúil leis. Do bhí na moltóirí ag rá go rabhamar a dhéanamh é an-mhaith agus bhí an-chraic againn. 1, 2, 3, 4. Leath den spása sin. Measaim gur féidir linn buachaint anocht mar is buaiteoir Valerie. sult as an gcéad cheann. Ar bhain tú an taitneamh céanna as an damhsa sin? Cinnte, bhaineas an-súp as agus sásta a bheith críochnaithe leis an dara damhsa ar aon nós. A Roy, céard a cheap tú den taispeántas sin? Bhuel, Valerie, tháinig tú trasna ar nós nach raibh aon brú ar bith ort. Agus is dóigh liom gurb é seo an chéad uair a tháinig an rud go léir le chéile duit. So, mar moltóirí anseo, tá muidne i bponc anois. Mar bhí sin ar ardleibhéal. So, n'fheadar cad a dhéanfaimis anois. Táimid i dtrioblóid. Sin an fáth go bhfuil tú ag fáil na pingneachaí móra, a Roy. An-mhaith. A Shibéal, bhí tú thar a bheith tógtha leis an chaoi go raibh Valerie in ann spraoi a bhaint as an damhsa níos luaithe. Ar tháinig sé sin trasna arís anocht? Grá, grá, grá go Valerie. Tá sí dochreidte maith. Tá sí leanúnach go dtí an deireadh. Tá a dóthain déanta aici. So. A dóthain déanta, a Bhreandáin, an aontófá leis sin nó bhfuil aon rud eile a d'fhéadfadh Valerie bheith déanta aici? Bhuel, níl, níl mórán níos mó a thiocfadh le Valerie a dhéanamh. Bhí sise ag déanamh achan rud ceart agus shíl mé go ndearna sí job galánta arís. Valerie, níl aon rud déanta mícheart a'd, dar leis na moltóirí. Caithfidh sé go bhfuil tú thar a bheith sásta agus bródúil den taispeántas sin. Táim an-bhródúil as an méid oibre atá an foireann tar éis a dhéanamh agus táim an-tógtha leis an rince seite agus just measaim go bhfuil sé go hiontach ag obair le daoine eile agus you know deis chun bualadh le daoine eile. A Fhionnáin, inis do na moltóirí mar sin cén fáth gur cheart dhóibh an corn a bhronnadh ar Valerie. Anocht, d'fhéach sibh uirthi agus do chonaic sibh go bhfuil sí an real deal. Má éiríonn leat an chraobh a ghnóthachtáil a Valerie, an mbeidh an bonn seo ag dul in aice le do chuid bonn uile-Éire? Ó cinnte, is dúshlán difriúil é agus you know cuirfidh mé an-chuid obair isteach agus yeah beidh mé an-sásta agus an-bhródúil. Bhuel, fair play dhaoibh, bhain muid ar fad an-sult as an dtaispeántas sin. Bualadh bos mór arís go Valerie Mulcahy agus na damhsóirí seite. Bhuel, sin é, tá a mbuille tugtha ag na hiomaitheoirí ar fad, dul i gcion ar na moltóirí agus, dar ndóigh, ar mhaithe lena gcumainn charthanachta, ach tá nóiméad na cinniúna tagtha. Cuimhnigí go bhfuil duais de €5,000 le gnóthachtáil ag an mbuaiteoir anocht ar mhaithe lena gcumann charthanachta. Tá na moltóirí ag dul an bheirt is mó a chuaigh i bhfeidhm orthu a roghnú anois agus tabharfaidh an bheirt sin aghaidh ar a chéile arís sa ndúshlán damhsa. Mar sin, gabhfaidh muid chomh fada leis na moltóirí. A Shibéal, tiocfaidh mé a'dsa i dtosach. Cé hé an chéad duine gur mhaith leat a feiceáil sa dúshlán damhsa? Bhuel, ar dtús, tá mé ag iarraidh díreach a rá go bhfuil mé fíorbhuíoch díbh ar fad as bhur gcuid oibre tríd an chlár agus tá sé thar a bheith deacair orainn é seo a dhéanamh ach táimid ar aon intinn maidir leis an mbeirt a mbeidh ag tabhairt faoin ndúshlán damhsa. Siad an chéad duine a bheidh ag dul ar aghaidh go dtí an dúshlán damhsa ná. Linda. Ciallaíonn sé sin go mbeidh Linda ar ais le deis eile a fháil ar an stáitse seo sa ndúshlán damhsa ach an cheist anois ná cé a bheas in éineacht léi. Roy, cé hé nó cé hí an chéad duine eile atá roghnaithe agaibh le damhsa sa ndúshlán damhsa? Bhuel, mar a dúirt Sibéal, níl mórán idir eatarthu mar tá sibh tar éis forbairt chomh mór sin a dhéanamh thar an chomórtas agus na cláracha. Ach caithfidh mé cinneadh a dhéanamh agus táimid ar aon intinn, na moltóirí go léir ar aon intinn agus an té atáim chun glaoch ar ais chun bheith páirt sa dúshlán rince ná. Rossa. Bhuel, ciallaíonn sé sin go mbeidh Rossa agus Linda ar ais le tabhairt faoin stáitse seo arís agus le cás a dhéanamh dhóibh féin os comhair na moltóirí agus iad ag iarraidh a bheith roghnaithe mar an seaimpín den Real Deal. Ach Valerie Mulcahy, tar liom anseo. Bualadh bos mór tuillte ag Valerie. Valerie, mar a dúirt na moltóirí ansin. Ní raibh rud ar bith idir an triúr agaibh. Caithfidh sé go bhfuil tú an-bhródúil den méid a bhain tú amach. Táim an-bhródúil agus is iontach an rud é a bheith anseo sa chraobh agus táim fíorbhuíoch as ucht an chabhair go léir a fuair mé ón múinteoir, Fionnán Cogan agus mo páirtnéirí eile, Gemma agus freisin Seán. Ach bhí tú anseo do chúis mhaith freisin. Meabhraigh dhúinn arís cé dhó bhí tú tacú? Yeah, bhíos anseo le haghaidh an LGBT Helpline so tá súil agam go bhfuil níos mó aitheantas ag daoine go bhfuil sé ar siúl agus anseo le haghaidh daoine agus cinnte úsáid é. Fair play Valerie. Bhain muid an-sult go deo asat ar an gclár, damhsa iontach ó thús go deireadh agus bhí tú thar cionn agus tá mé cinnte go bhfuil do charthanacht an-bhródúil asat. Ach théis an bhriseadh anois, tá Rossa Ó Snodaigh agus Linda Breathnach fágtha linn agus tá siad dírithe ar an sprioc sin a bhaint amach. Tá siad ag iarraidh a bheith mar an seaimpín den Real Deal agus an duais luachmhar sin de €5,000 a ghnóthachtáil dá gcarthanacht. Beidh siad ag damhsa arís sa ndúshlán damhsa díreach théis an bhriseadh.